Congress Party asi matam khara Wakhigani makhoina tawkhiba adugidamak Miyamna makhoibu para Tambiba Loidri haina Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh ki Vice President Nongthombam Nimbus na phongdokre Kaisampat Niterpat Chuthekta leiba Thambal Sanglen ngasi pangthokhiba pawgi mifam amada Nongthombam Nimbus na makhataraduna Kumja lisingani supna mari dagi lisingani taramari fawada Congress na tawkhiba thabak amadi scheme kaya aduna maram oiraga Miyamna tangkak ahumlak para tambiduna lakli masina loiba natri makhatana su tambikhigani haiki amaromda Congress Party ki luchingba kharana Operation Sindur gi matangda Pakistan gi wangang loi amagumna wangang liba karigino maraibak maramdam India bu tasengna nungshirabadi wangang famthokte democracy chatpalaibak amada Aningba apamba phongdokpa yai adubu leibak interest ta sokpa oiraga dingang loidabani Manipur gi oina su chahi ani helaba irang asida Congress Party gi oiba chapchaba firep miyamda khanghanbiu BJP gi oina di separate administration piroi haina khongfam hongdana leidi irang asina maram oiraga asuk awa anata naringai cherakta miyamda hu kam sinduna mikhal pangthokna bahotnariba asi kanaroidaba khongthang ni haiki Bharatiya Janata Party amasung Bharatiya Janata Party na lusingba sarkar malai se EVM na maram oire haiga moi gi sarkar lai bine haisi parliament gi election da aduga tongan be state singi election da mase hanna law rusum lai NDA gi government nataba sarkar atop khar da dum lai re hangjamin ba wafam di hairi be state singu da NDA nataba group na indi alliance na pai ba akoi gi state sing se Masih election da EVM na election tawidaba masi akhoi gi wahang aduna Bharat ki praja sing Bharat ki voter sing na Congress ta para am tambiri tam ahum sida Bharat ki praja sing na tambiri ba para se masina loidri tambi da watli mado Congress party na thangdena hoji Bharatiya Janata Party na lusing ba NDA gi sarkar sin tawri ba thabak khuding ba ruling party na tawri ba Modi na lusing ba sarkar sin na tawri ba afaba mayam moi gi sin sidagi phai haining da Manumdunani Congress Party nang lauri ba kaino mayamsi BJP Manipur Pradesh ke General Secretary K Saratna phongdokhibada Congress na mikhalda mai paklaba state singdana karisu haidraga BJP na mai paklakpa state singda EVM machine hack tawre Huran bani haina maral siri basi Congress Party na BJP bu miyamda lana uhanna bahotna bani Rahul Gandhi na ECI gi matang da haidi wafam sing asi achumbani haina Supreme Court ta document puthokpan natraga parliament ta pukhattuna wangang bangamdriba karigino athubada state khara da mikhal pangthokadoriba asida BJP na soidana mai paklagani khangbadagi Congress Party na BJP bu miyamda lana uhanna bahotna rakpani haiki Akwai ngasi BJP na di karigum amata da koi bot huran ba kaidoba amata laite bot huran bagi wakan khali se huran mi dun di khangane ba kamai do huran ya gis moina huran baduna huran bagi wakan khalai ne si chene ne ngai ya ba ponate hujik so hab ga dona hairi isi na hujik moina ya ba kan amta laitre akwai constitutional body amta lai ba tre moina IT yadre income tax yadre ED yadre si karigino moina changsalu punamak se court na noina tawdu lali hadana bilak bhadik me amdana maram moira moisi upai lerakta dana bot huran madum tale adugumba kangu dana senan toran pangang dangaga madu India ki praja sing su yate election commission su yate election commission hojik demand tawri karigumba shikayat ama tawrba complaint ama tawrba moina khangadabdi ECI election commission of India ase judicial power ba adugumba kano institution ama ne CBI su ED su adu redi nangna harise Sumni haibai keno pio affidavit to haise karigino mana karigimo lalamagadi ma disqualify tawdu neba adu ki dina mana pi de baneba